Các bạn trẻ, chúng ta để quý vị cùng nhanh chân nhẹ bước di chuyển vào phía bên trong hội trường, lựa chọn cho mình một vị trí phù hợp nhất để cùng dùng tiệc và chúc mừng cho buổi lễ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Dangh nzuonx. Kie ndau daaih an ndau jauv. Guaix diqv dorh mi'aqv. Naaiv hnangv nor guaix jienv, maiv mangc guaix jienv. Ninh daaih, ninh daaih hnangv nor mangc guaix jienv. Mangc jienv huaav, mangc jienv điện thoại nor. Quý vị còn đang ở phía bên ngoài khu vực cổng hoa, các bạn trẻ, chúng ta để quý vị cùng nhanh chân nhẹ bước di chuyển vào phía bên trong hội trường, lựa chọn cho mình một vị trí phù hợp nhất để cùng dùng tiệc và chúc mừng cho buổi lễ trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Sieqv daaih zaang longc nqorngv. Sieqv daaih aah, zaang jienv duqv bun ninh ndoqv. Zaang longc ninh nqorngv aqv. Ziouv zaqc gau da'fongv jienv laih da'laih, mbenc ndortv naaiv. Yaac mangc naaiv, yaac mangc naaiv, ciex dorc mbuo guanh naaiv gauh longx ngorc ga'sie naaiv. Se ih norm zungv yungz mbuo zungv dienx nor gaav naaiv, mbuo dorh gaav zungv haic aqv. Naaiv la'kaav, la'kaav. Horpc ziangx nor sieqv buangh orv mengh lorz cen naaiv, cen naaiv. Yie naaiv kaux naaiv tongx aac, mengh aac, gorngv nyic gorngv njiec deix oc. Nyic kaux tongx mengh aac, deix ziangx aac yaac oc. Baamh gaax maiv biouv mingh